Pernah kesal karena ada yang bocor, retak atau lepas di rumah? Tenang, sekarang ada solusi praktisnya. Lem silikon Dexbond. Daya rekatnya kuat, tahan air, dan cocok digunakan untuk berbagai permukaan seperti kaca, aluminium, keramik, PVC, hingga kebutuhan rumah tangga lainnya. Tidak perlu repot panggil tukang untuk perbaikan ringan. Cukup oleskan Dexbond, rapikan, dan biarkan bekerja. Praktis, hemat, dan serbaguna. Yuk, sediakan satu di rumah. Untuk berjaga-jaga, klik keranjang kuning sekarang sebelum kehabisan